DAV High Secondary School at Dungalong Bun Ketel Kiwal Vidya Jepan Case in Atumpen Pachini Lo kacali chotkali methang kacali school a hempen campus anta Chepangthil pon kinang sotpu matha ponsi Case A DAV Higher Secondary Unit lapen Case A Difu District Committee atum cherap chito dun pen DAV Higher Secondary School campus an pencheng lok to wal along anta arkok ponsi pangthil asai iklempon Bang Sokapang Thil Ponalong Case Difu District Committee Kongchun Bang Salpang Rikro Dun Mai Phu Welbon Phangcho Dehin Kongchun Bang Salong Kiterang Lapen DAV Higher Secondary School Unit Atum Chetong Don DAV Higher Secondary School Adon Ri Adung Het to Wal Along Bun Ki Thu Kewar Thip Ajok Kinem Pui Kinem Thu Kang Nim Un E Rem Sonta Dolo Bomta DAV Higher Secondary School Along Kachali Bom Atum Arni Vangsi Lahai Kimen Thu Kinem Pui Kang Nim Nang Tadulu Lasi laso kinem ui kimen thu akang nim pen okering no atum anta dukok titi lasi laso dimalong ketel kewal vidya jiaphan Case A Difu District Committee dihin chunbang salong kiterang pen pachini po News Desk Report News Fast Karbinglong Ili Difu Lamding Road lo Charlie Asong long Finance Secretary lo Lapen ku alang like nilitum Difu District Vice President lo lapen ku alang li bank GS lo Difu District lo sipini nilitum ladak DAV unit along pen ku alang li jingono bongso tum business drive tag asideng pono nasi nilitum Difu District pen alang litum asaya lo nitum na chiratun lo posini tum dan yang pori lo Adoga bini tunga pangkhani ngante mani ni tung claim tang lo bank claim lo pen min na bank ke ladak kidam tang ta principal penta order pe lo je ladak hormu gitu adoga be hormu ta daksi kopi ne kecu hormu ok reng do ang mi lahai kopi pine sidang nang war long ke penang anani pendak war bom lo pen lapu DAV principal atumda lapen student atumda complaint pi bom la pen dakta penangan kiasle hala dakta yo benata notice pe lo je waripu pen kwane gipu pen nonanda la pusi klembom la abosini tum pini ya nian bank ke karbilo sini tum non kewan jilang penilitum mek penjong sila dak hormu hanang war bom lang prote ni tum lo Charlie Asong menta kupini akang tu yang dengan bang ni tum ta matha pon nang ko ko jingon bongso dum ta biak hak lang penan asu ang nim comment tu non li tum dak ke do ta comment tu nim non ta ko ane isung ini si non ta ni tum na lan ni rin bo idalo ta penan asu comment tu yang nim kang nim ke tomar tum penan effect adolo kumane bang ap fugeso ko kumane bang ap korting bo lason si do bomlo tala pe war tumta non andeng tonte jongsin ni tum pini ni tum media long paklang polo ni Charlie Asong pen itum ponlo jongsi non kekan jilang pen war bom lang pen thekdun long bom lang ploti ni tum ta kang tu andeng anjen ni tum ta matha pon inang kokko pen adun thu ke pu devi student nom pen na pachini pon atengke rada tumda war lo tammi municipal board tumda batai sini alang ni tuma thek long bom busi dak hormunai war thian long bom busi ni tumba namba chini pon jong sila son war pon bom lang bote mogewan jilang banke ton bongkok si melo pen thek long bom lang te ni tumta kaprek step si deng pon iko ikado we phanta mili chuni relo